dalam ajang jamburu Gerakan Pramuka Panti. Oleh karena itu, Bapak Ibu masyarakat Desa Suci Kecamatan Panti, oleh karena itu Bapak Ibu masyarakat Desa Suci Kecamatan Panti, jangan ragu-ragu dan tidak boleh ragu-ragu untuk bergabung dengan kami, keluarga besar SDN Suci 3. The most beautiful land in the universe. The land where we were born, the nation where we grew up. So many colors that live together in peace, with a million timeless treasures, with an abundance of natural wealth. Indonesia is not just wonderful. Indonesia is Wonderland.
perlu diketahui ini Legaro ibunya ya. Ibunya dari RW 2 yo iki wis. RW 2 Desa Glundengan. Ayo Bu, goyang Bu.
Suci dan sekitarnya. Adik-adik kita sangat bersemangat untuk menghibur masyarakat Suci. Ya, acara ini disupport oleh Bapak Audio Logistik yang bertempat di depan pondok pesantren
people to support. Awareness.
Salah, dan itu sebenarnya topik sekali.